¿Qué tal, amigos? Bueno, aquí solo voy a demostrar la importancia de un aceite sintético, un aceite bastante bueno que tienen que tener los motores 1.8 turbos, en especial los carros que son turbos, no necesariamente que sea un Volkswagen o un carro alemán, pero siempre es importante saber qué aceite es el adecuado para tu motor y cuál es la condición en la que vives en el frío o en el calor. Es bastante importante saber qué tipo de aceite y cómo leer el aceite que tú tienes. En otro video más adelante voy a poder explicar un poco mejor cómo es la lectura de los aceites, cómo saber qué tipo de aceite necesitas y cómo leer los grados. Pero ahora este es un video muy rápido. Solo quiero demostrar por qué no debes echar aceite muy barato en tu motor. Este carro viene de un lugar que son de esos express, cambios de aceites express. Esta es una compañía que se dedica a hacer cambios de aceites muy rápidos, en especial baratos. Aquí estamos viendo que le pusieron un 530. 530 para este motor es la muerte. ¿Por qué razón? Porque estos carros fueron creados para traer un turbo que necesita mayor lubricación y la cabeza necesita mayor lubricación, en especial en el tensor, que es lo que está sonando aquí ahorita. El tensor de la cadena viene aquí adentro, y si uno toca el puro motor, a pesar de la vibración, claramente se siente el golpeteo que da. Está un poco caliente, pero si uno lo llega a tocar poco, se siente el golpeteo que dan esos tensores. No quiero ni imaginarme cómo está despedazando o haciendo un desgaste bastante fuerte adentro. Y llega el caso en el que estos motores se llegan a amarrar muy comúnmente por el mal cuidado que uno les pone en estos motores. Todos los motores fueron creados para tener una bastante lubricación, pero en especial los turbos necesitan un aceite grueso a la hora de que calientan los motores. ¿Por qué? Porque esta bomba del aceite succiona aceite desde abajo, desde el cárter, pero al ser muy delgado el aceite no lubrica bastante bien el tensor. Ahora lo hace más fuerte. Si yo acelero este carro, el aceite va a subir más rápido y va a tener una mayor lubricación y se le va a quitar el ruido. Mira, se le va y se le viene. Ahora lo voy a acelerar. Nítido, ningún problema. Ahora empieza otra vez. Yo a este carro en especial le he hecho servicios cuando le meto aceite sintético, completamente sintético, y aceite Castrol. De preferencia pueden meter Móvil o Castrol, mis preferidos, pero yo le hago un cambio de aceite y bueno, este cliente lo sigue llevando después a este lugar donde evidentemente no saben lo que están haciendo, están dañando el motor, están acortando la vida. Entonces quedamos en que iba a ser un video muy rápido, pero ya me pasé un poquito de la situación aquí. Ok, aceites sintéticos, completamente sintéticos, multigrados. Nosotros vivimos en un lugar donde puede llegar a bajar hasta 20 grados la temperatura Fahrenheit y subir hasta 111, 115 grados. Entonces ocupamos un aceite ultra delgado para el inicio, para que todo el aceite a la hora que prendas el motor suba hacia las cámaras, hacia los tensores y todo, y un aceite grueso al final para a la hora de que esté caliente lubrique bastante bien. Ahora si yo destapo aquí, vamos a ver bastante delgado el aceite y lo va a salpicar para todos lados, pero eso no quiere decir que porque está muy delgado le va a servir al motor a la hora de que está caliente. Voy a destapar aquí.
mancha de aceite. Esto quiere decir que el aceite sube correctamente hasta la parte de arriba de la cámara, pero no lubrica lo suficiente. El grado 30 no lubrica lo suficiente a la hora de la que la temperatura está alta en el motor, y es por eso que hace esto. Ok, 5 para temperaturas bajas está perfecto, pero el 30 es muy delgado para este motor. Ya tiene un motor con más de 150,000 millas, me imagino 120,000 millas. No es nada bueno echar esos aceites. Mi recomendación, ahora en temporadas de frío, echarle un 540 Castrol Edge full sintético, completamente sintético. Pero en el invierno solo son 540. En el verano yo a estos motores le tiro 2050 Castrol. 2050. Mucha gente dice, ¿por qué haces eso? ¿Por qué le tiras aceites bastante gruesos? Mejor tirarle petróleo crudo. Perfecto. Los motores se hicieron para ser bastante fuertes, y un aceite grueso lo lubrica bastante bien, así que no importa. Claro, hay aceites suficientemente buenos, hay aceites muy baratos que son 20-50, que volvemos a lo mismo. Aceites baratos no sirven para nada. Tiene que ser aceite sintético. Científicamente comprobado, el aceite sintético funciona mejor a altas temperaturas y a bajas temperaturas que un aceite regular. Tiene que ser un aceite multigrado 540 Castrol Edge o Castrol regular 2050. Esos son mis preferidos. Yo he calado muchos aceites y me he dado cuenta que eso me encanta a mí, lo que es el Castrol y el móvil, pero siempre me quedo con el Castrol. Entonces, para evitar esta falla, simplemente pongan aceites gruesos y sintéticos, no se vayan a lo barato sale caro. Por 10, 15 dólares, 5 dólares más, van a alargar la vida de su motor y van a evitar un problema. Si este carro lo dejan prendido por 1 hora, puede hasta amarrarse porque está golpeteando bastante el tensor. Entonces, mucho cuidado, y pues más adelante, como les digo, les voy a hacer un video detallado de las situaciones de los aceites. Y por favor, eviten esto, evítenlo como dé lugar. No aceites delgados para carros muy correteados. Ok, gracias.